hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? A'hneiv haic dongh waac aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei, yaac mv la'kuqv taux ziouc mbuo koi mbuo mienh waac. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix zien hnamv orqc. Zien hnamv se hnangv haaix nor? Hnangv haaix nor hnamv? Hnangv haaix nor zoux? Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih hnoi nor mangc gaax mbuo aengx cai joux mbuo mienh nyei waac ormv orqc. Mbuo mienh gorngv, yiem go buatc lauv lauz nyei, mingh taux fatv naaiv buatc yietc norm jaux. Mbuo hnamv daaih benx haaix nyungc ga'naaiv? Naaiv ninh mbuo maiv taux houc. Houc se ninh nyei ndiangx fai ninh nyei gorn naaic ninh ziangh bom nyei orqc, mbiorqc mbiorqc wuov fai lauv lauz wuov. Mv baac za'gengh zien mingh taux fatv nor se buatc wuov hnangv yietc norm jaux nor. Weic zuqc wuov houc naaic ninh yietc norm yietc norm nyei benx ndoih. Liuz se gorngv ninh camv norm nor ninh gitv jienv ninh nyei nzung yaac ndaauv nyei, se buatc lungz lorqc wuov fai orqc, mbuo mienh maiv taux houc nyei jauv. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih liuz gorngv taux hnoi nyei jauv. Mbuo nyei siang-maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv zungv mun zuqc nzauh. Weic laaix zuiz-nipv mbuo cingx maaih hnangv naaiv. Maaih deix jomc jauv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv Yesu bun mbuo maengc goiv yienc. Haaix dauh sienx ninh, wuov dauh maiv njien-youh. Weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maiv youh nzauh, Ziouv haih goiv benx njien-youh. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hoic maengc, maiv dungx gamh nziex, Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maaih maiv haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih naanc zingh buoqc Ziouv maiv hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo lomh nzoih daaih gorngv taux zien hnamv. Zien hnamv se hnangv haaix nor? Zien hnamv se mv zeiz gorngv nyungc-nyungc longx nzengc, fai nyungc-nyungc horpc nzengc mbuo nyei hnyouv. Mv baac zuqc maaih siev laanh, liuz maaih laanh ceix laanh. Liuz dongh haaix nyungc mienh mv gaengh maaih fai mienh caa duqv zuqc nyei, mienh caa zuqc nyei dorngx, mbuo tengx mienh dinh buangv mingh. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo ganh baac maaih ziex norm dorngx mbuo zoux mv taux, zoux mv nzoih, maaih mienh tengx jienv mbuo. Naaiv se laanh tengx laanh nyei jauv orqc. Zien hnamv nyei jauv se mv zeiz gorngv longx nzengc hnangv mbuo zinh ndaangc fu'jueiv hnamv nor. Ga'laaic zoux gorngv mbuo da'faanh mbuo dorng jaa caux dongh waac mbuo hnamv nyei mienh, mienh yaac hnamv mbuo. Ga'laaic hnangv nor, naaiv za'gengh longx nzengc aqv. Mv maaih jaax nzaeng, mv zuqc maaih waac, mv zuqc nyiemv, mv zuqc maaih haaix nyungc dongh waac haih daaih hoic zuqc mbuo nyei hnyouv. Ga'laaic zoux mienh za'gengh yietc liuz longx nzengc, mv zoux haaix nyungc bun mbuo hnyouv mun. Mbuo yaac funx jienv mv zoux haaix nyungc dorngc mienh. Nyungc-nyungc mbuo oix zoux longx nyei bun mienh, bun mienh njien-youh nyei, a'hneiv nyei caux mbuo juangc jienv houc norn nyei yiem. Mv baac sic ninh mv zeiz hnangv nor. Mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo buangh nyei se mv fih hnangv. Mbuo ganh funx daaih, mbuo ganh yiem hnyouv waac cuotv daaih nyei fangx, caux mbuo za'gengh zien buangh jienv nyei, yaac mv zeiz dongh wuov nyungc. Mbuo ganh fiev cuotv daaih gorngv oix bun ninh hnangv nor, oix bun ninh hnangv wuov nor, mv baac mienh maiv haih hnangv meih fiev nor cuotv daaih. Se gorngv mbuo gorngv zaqc nor, mv maaih yietc doix mienh dongh waac dunh yunh nzoih nzengc, longx nzengc, mv maaih waac nzaeng, mv maaih dorngx dongh waac zoux bun ninh mbuo haiz maiv oix doic. Doix-doix mienh dongh mbuo buatc ninh mbuo dunh yunh nyei, buatc ninh mbuo baengh orn nyei yiem, naaic ninh mbuo mv baac zuqc laanh tengx laanh ceix jiez daaih, laanh baav jienv laanh, laanh dengv jienv laanh. Haaix dauh oix king, wuov dauh zuqc gaanv tiux mingh baav jienv. Haaix dauh oix ndorpc, wuov dauh zuqc tiux mingh caengx jienv. Haaix dauh souv mv wuonv, henv wuov dauh zuqc tengx jienv ninh zaangv bun ninh souv wuonv daaih. Naaiv mbuo mienh gorngv taux mbuo zien hnamv nyei jauv se mv maaih dunh yunh nzoih, kungx maaih gorngv laanh oix zuqc tengx jienv laanh. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo hnamv haaix dauh, mbuo caux jienv ninh yiem liuz, nyungc-nyungc longx nzengc hnangv mbuo zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo hnamv nor. Weic zuqc mbuo yietv longc jienv, mbuo dorng jienv jaa, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong oix zuqc zoux. Aav dangh mbuo aengx maaih lomh nzoih juangc jienv oix zuqc zoux nyei gong. Maaih ziex nyungc mbuo zuqc liuc leiz. Meih yaac maaih meih nyei mienh, maaih meih nyei muoz-doic. Yie yaac maaih nyei mienh, yaac maaih nyei muoz-doic. Naaiv se mbuo maiv haih bungx guangc, mv haih la'kuqv nyei jauv. Se gorngv ei mbuo fu'jueiv hnamv daaih nyei naaic, haaix jangx mv zuqc zoux gong, zoux gong baac hnangv jiuv a'nziaauc nor. Meih zoux siqv yie, yie zoux siqv meih. Meih piun yie, yie nduov meih. Gorngv yaac orqc, gorngv hnyouv yaac aeqc. Meih hnangv haaix gorngv, ziouc hnangv wuov duqv. Yie hnangv haaix oix, ziouc hnangv wuov duqv. Mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv, haaix hnoi njiec mv njiec nyei zueiz jienv ndau nyanc hnaangx, mangc janx, mingh maaiz ga'naaiv, mingh saau a'nziaauc, Njien-youh nyei zueiz jienv nyanc hnaangx, njien-youh nyei jiex mingh jiex daaih mangc mienh. Gengh zien mbuo mienh nyei maengc se mv zeiz hnangv nor. Mbuo yietv longc jienv mbuo zuqc zoux gong, oix zuqc aengx laanh goux laanh, aengx goux taux mienh nyei domh mienh fai muoz-doic, goux mbuo ganh i hmuangv nyei laanh horpc fim dongh eix nyei jauv, oix zuqc goux mbuo ganh nyei biauv, goux mbuo nyei gen, goux mbuo zouv lai-hnaangx dorngx, goux mbuo nyei su'bungh jaiv buoz dorngx, goux mbuo nyei ting, goux mbuo nyei coux, goux mbuo nyei lui-houx, goux mbuo nyei nyanc hopv, goux mbuo nyei ziangh hoc. Liuz maaih ziangh hoc maaih dauh mv longx, butv baengc daaih, mbuo yaac oix zuqc goux ninh. Mv zeiz daan mbuoqc naaiv, se gorngv meih mbuo aengx maaih gu'nguaaz, mbuo oix zuqc aengx tengx jienv mangc gu'nguaaz, goux gu'nguaaz. Se gorngv mbuo aengx oix maaiz haaix nyungc ga'naaiv siang nyei bieqc daaih, mbuo yaac zuqc aengx lomh nzoih tengx jienv liuc leiz, tengx jienv cuotv qaqv. Weic zuqc mv maaih haaix dauh fai mv maaih haaix doix mienh gorngv longc jienv za'gengh njien-youh orn-lorqc haic, mv zuqc nzauh yietc nyungc, haaix nyungc yaac mv zuqc gorngv. Mienh hiuv nzengc nyei eix, yie yaac hiuv nzengc mienh nyei eix. Mbuo mv haih gorngv nyungc waac zeiz nyei saah? Hnangv jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo, mbuo i hmuangv juangc jienv yiem naaic se hnangv ndau mbuo zouv lai nor. Mbuo zouv lai naaic mbuo oix zuqc mangc gaax mbuo caa zuqc nyungc mbuo jaa wuov nyungc. Nzauv zaamv mbuo zuqc jaa nzauv. Ga'naaiv ndaang mv gaux fai mv maaih, mbuo oix bun ninh ndaang, mbuo zuqc lorz ga'naaiv ndaang daaih hietv jienv. Mbuo mangc gaax ninh namx, mbuo zuqc oix bun ninh jorm daaih. Liuz mbuo i hmuangv nyei mienh juangc jienv yiem lauh, gunv zoux gunv maaih mueiz. Hnangv nyungc baav lai orqc, mbuo yie gorngv taux mbuo mienh nyei lai, mbuo zouv mbiauz-sui. Se gorngv mbiauz-sui caux ndo waac orv-mbungv zouv wuonh fai opv, daauh donx kuv nyei, mv baac mueiz gaengh cuotv. Da'nyeic donx aengx oix daaih nyanc aengx gauh kuv. Oix jienv mingh nyanc jienv mingh, ninh nyei mueiz za'gengh cuotv daaih maaih mueiz haic, kuv haic. Jiex yaac hnangv nor, meih kuv jaang opv daauh donx fai zouv daauh donx, ninh nyei mueiz gaengh cuotv, ninh kuv ganh nyungc kuv. Aengx zuov da'nyeic da'faam donx za'gengh kuv aqv, ninh nyei mueiz cuotv nzengc daaih. Weic naaiv nor, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo i hmuangv mienh juangc jienv yiem naaic, mbuo zuqc daav za'eix hnangv haaix nor ceix duqv wuov laanh mienh, liuz hnangv haaix nor ceix duqv mbuo i laanh, laanh hnamv laanh nyei hnyouv, bun ninh maaih mueiz, bun ninh jorm jiez daaih. Mv zeiz gorngv jorm ga'siangx huqv mienh nyei, mv baac jorm daaih jangx-jangx horpc, nyanc yaac mv huqv nzuih baengx, yaac mv ganx mbuo, mv namx daaih siangx ganx mbuo, yaac mv jorm gau siangx bun mbuo nyei nzuih baengx peux. Mbuo zuqc zoux horpc, zuqc mangc gaax hnangv haaix nor zoux bun ninh horpc, mv zeiz camv jiex ndaangc fai zoqc jiex ndaangc. Nzauv naaic ba'laqc an camv, nzaaih mingh mv kuv. Meih aengx jaa wuom, aengx jaa lai, ninh nyei mueiz yaac mv hnangv wuov mbuo zouv nyei daauh nzunc aqv. Se gorngv zaamv jiex ndaangc, za'gengh mv maaih mueiz, nyanc hnaangx naaic haiz mv benx fungx hnaangx, yaac nyanc mv beuv. I hmuangv mienh, mbuo mv zeiz gorngv yietv longc daaih ninh ziouc za'gengh longx nzengc mi'aqv. Hnangv mbuo longc janx nyei ga'naaiv orqc, beiv hnangv maaih deix mbuo nzox lui-houx, ih zanc ninh mbuo maaih wuov nduqc norm tongv hnangv wuov, zouv lui-houx dapv jienv, zouv nzox lui-houx nyei ga'naaiv, zouv zoux lui-houx ndaang fai mau nyei ga'naaiv, dapv jienv mbuo ziouc zatv aqv, zatv zieqc daaih, zatv jiez gorn, ninh ganh guinh, ninh ganh bungx wuom daaih, ninh ganh bungx wuom daic, ninh ganh tengx meih nzox ziangx, niouv nqaai nzengc, yietv ziangx ninh ziouc heuc meih aqv. I hmuangv mienh nyei maengc mv hnangv nor oc. I hmuangv mienh nyei maengc naaic, hnoi-hnoi oix zuqc hnamv, hnoi-hnoi oix zuqc ceix jiez daaih, bun ninh siang nyei, gunv yiem lauh gunv hnamv doic, gunv yiem lauh haih gunv maaih mueiz, gunv yiem lauh haih gunv buatc mienh jaaix, gunv yiem lauh, mbuo gunv hiuv duqv gorngv, mbuo juangc jienv yiem daaih lauh aqv. Aengx zengc njiec nyei ziangh hoc mv hiuv gorngv ndongc haaix nyei lauh aqv. Mbuo zuqc fiqv jienv mbuo ganh nyei cai, fiqv jienv mbuo ganh nyei auv-nqox doic. Mbuo mv zeiz laanh laanh zanc-zanc nyei la'guaih longc. Mbuo yaac mv zeiz dorh ninh daaih zanc bun mienh camv mangc, yaac mv zeiz dorh ninh daaih zeix ninh, hoic ninh. Mbuo zuqc zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, dongh waac zoux daaih bun ninh kuh yiem, njien-youh hnyouv, dongh ninh haih eix nyei jauv. Oix zuqc laanh tengx laanh oc. Naaiv mv zeiz yietc dauh zoux ziouc duqv nzengc. I dauh oix zuqc tengx jienv mbuo cingx daaih zoux duqv cuotv. Mbuo maaih zien hnamv nyei mienh, mbuo yaac maaih noic. Mbuo diev duqv, mbuo nyienz duqv, mbuo yaac maaih hnyouv korv-lienh, yaac maaih hnyouv guangc ninh mbuo nyei dorngc. Ziex nzunc mbuo mv oix guangc se weic zuqc mbuo hnamv daaih mbuo gauh longx, mbuo gauh yaauc, mbuo gauh jienh. Mbuo mv dorngc, kungx ninh dorngc hnangv. Se gorngv ziepc buon meih gengh mv dorngc, kungx ninh dorngc hnangv, mv baac ih zanc meih nanv jienv ninh zoux dorngc nyei jauv, naaiv mv baac benx nyungc dongh meih dorngc nyei sic. Hnangv naaic mbuo zuqc hnamv longx. Mbuo diev, mbuo longc haaix nyungc diev? Longc mbuo ganh nyei noic fai, fai longc Ziouv nyei noic? Mbuo nyienz ninh, weic haaix diuc oix zuqc nyienz? Nyienz haaix nyungc jauv? Za'gengh kungx mbuo ganh nyienz ninh, diev ninh hnangv fai? Ninh mv zuqc diev mbuo fai? Mbuo zuqc longx-longx nyei mangc ninh mbuo. Liuz tov Ziouv bun mbuo maaih Ziouv nyei m'zing jaax, mangc mbuo ganh nyei mienh, mangc mbuo ganh nyei auv, mangc mbuo ganh nyei nqox. Liuz zuqc longc waac korv-lienh wuov diuc hnyouv mangc ninh. Ziex nzunc mbuo buatc ninh hnangv nor, mbuo haiz mv oix, za'gengh haiz youx gormx fiungc aqv. Mv baac aengx mangc ndo nyei dorngx, za'gengh korv-lienh nyei. Hnangv zinh ndaangc jiex daaih yie gorngv oc, mbuo ganh longc daaih, mbuo ganh ginv daaih, mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox, mbuo mv hnamv, haaix dauh hnamv? Mbuo mv korv-lienh ninh, haaix dauh korv-lienh ninh? Ninh zoux dorngc nyei jauv, mienh camv zungv dingc ninh nyei zuiz, gorngv ninh mi'aqv. Mbuo mv zuqc aengx jaa, mbuo zuqc guangc bun ninh, weic bun ninh aengx haih ziangh jiez gorn nzunc. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux, mbuo ziouc kungx haih maaih qiex jiez nyei hnyouv, kungx haih maaih mv maaih noic nyei hnyouv, haiz maiv oix diev, maiv oix nyaangc. Mbuo mangc jienv ninh maeqv. Jiex daaih mbuo gorngv taux guangc mienh nyei dorngc wuov diuc hnyouv naaiv, mbuo zuqc maaih buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv gaengh dorng jaa nyei mienh, mbuo gunv mbenc jienv. Yietc hnoi guangc mbu'ziex nzunc yaac zuqc guangc. Yietc norm leiz-baaix guangc mbu'ziex nzunc yaac zuqc guangc. Yietc hlaax nyieqc guangc mbu'ziex nzunc yaac zuqc guangc. Maaih deix daaih dongh wuov deix waac, daaih dongh wuov deix sic, aengx hnangv nor zoux daaih, meih daaih zuqc aengx guangc. Hnangv naaic weic naaiv mbuo dangx mv duqv dongh wuov diuc hnyouv se guangc ninh zoux dorngc nyei jauv. Oix zuqc hnoi-hnoi tov Ziouv dox dapv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih guangc bun ninh. Se gorngv mbuo mv guangc, mv maaih haaix dauh guangc bun ninh. Mbuo mv buatc ninh qiemx zuqc nyei dorngx, ga'nyiec nyei mienh mv maaih haaix dauh buatc, mv maaih haaix dauh diev, yaac mv maaih haaix dauh hnangv mbuo nor baeng hnyouv ndaauv nyei daaix ninh. Se gorngv meih za'gengh benx kuv mienh, meih oix zuqc maaih hnyouv, oix zuqc aengx gauh longx ninh, gauh ndaauv ninh, maaih hnyouv daaix ninh, maaih hnyouv zuov ninh, korv-lienh, yaac guangc ninh zoux dorngc nyei jauv. Ninh zoux dorngc nyei jauv naaic maaih deix mv zeiz dorngc haaix nyungc lorqc. Dorngc zuqc mbuo ganh hnangv, weic zuqc ninh mv zeiz zoux dorngc haaix nyungc. Mv zeiz gorngv zoux mv horpc haaix nyungc, zoux daaih mv horpc mbuo ganh nyei hnyouv, zeiz nyei fai mv zeiz? Se gorngv beiv hnangv ndo waac, maaih deix ziangh hoc mbuo buov wuom-jorm oc, ih zanc mbuo longc dienx buov. Wuom-jorm naaic buov jienv, baqv jienv douz nyei. Mbuo oix gorngv yietc nzengc benx la'ngopv nyei waac mbuo mv gorngv, zuov jienv hitv deix ninh longc ziangx ninh ganh guon, ninh ganh baeng cuotv. Hitv deix mbuo mingh wuov naaiv nzuonx daaih, buatc wuom-jorm ziouc se coqv jienv nyei, gaengh baeng cuotv. Mbuo nyei hnyouv ziouc haiz liemh zeih qiex jiez. Weic haaix diuc mv tengx mbuo zanv douz? Weic haaix diuc mv gaanv jienv longc dangh ziangx mingh zorqv baeng cuotv mingh? Weic haaix diuc guangc jienv naaiv ziangh hnoi nyei? Aav dangh nor douz nyei nyaanh za'gengh jaaix haic aqv. Haaix jaax ninh zoux sic mv hnamv. Mbuo haiz ninh zoux dorngc gau mbuo mv fiungc aqv. Nzuonx daaih mbuo buatc hnaangx dieh ga'naaiv ndui ndui lorqc lorqc nyei, horpc zuqc zoux sung mingh yaac mv zoux sung. Nyungc baav naaic meih mv zuqc zuov taux hitv deix nqaai nzengc. Mbuo bangh siang nyei ziex hlorngv dangh gangx jienv fai nqopv jienv zungv duqv mi'aqv. Mv baac yietc zungv guangc jienv wuov. Guangc daaih ninh ganh zungv maiv dorngx lorngx ga'naaiv. Ninh ganh zungv maiv dorngx caaiv, mv baac ninh yiem duqv nyei. Mbuo hnangv daaih nor, se gorngv oix ngopv nor mbuo daaih hnyouv haav ngopv jienv daaih. Hnaangx dieh yaac maaih dorngx ngopv, wuom-jorm yaac maaih dorngx ngopv, aav dangh nzaaux yienv dorngx yaac maaih dorngx ngopv. Mangc hnaangx-caeng, lai-caeng, an daaih mv hnangv mbuo oix wuov nor mbuo yaac ngopv duqv nyei. Mv baac zuqc guangc liuz bieqc hnyouv ninh, gorngv ninh daaih dongh laanh mienh. Mbuo ganh oix zuqc caengx mbuo ganh jiez sin daaih. Yie oix hnangv haaix nor zoux, yie oix hnangv haaix nor zorqv deix ga'naaiv an sung horpc nyei hnyouv, yie ganh zoux aqv. Zoux liuz mbuo ganh kuh yiem, mbuo ganh njien-youh hnyouv, mbuo ganh haiz yietv mangc liuz haiz hnyouv sung liuz zoux bun mbuo nyei sin zaangc haiz henv mi'aqv. Naaiv se mbuo zuqc za'gengh maaih naaiv nyungc hnyouv oc. Mv zeiz nor, mbuo juangc jienv doic yiem lauh mbuo ziang naaic duqv win daaih. Mv baac mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic zoux, weic zuqc i hmuangv mienh naaic se mv zeiz caux mbuo daaih saaix nyei mienh, daaih caux mbuo juangc maengc nyei mienh. Mbuo gengh oix zuqc bieqc hnyouv orqc. Mv zeiz hnangv naaic ziex nzunc zoux bun mbuo ganh maaih waac ngopv camv nyei. Se gorngv mbuo zien-zien nyei laanh hnamv laanh, mbuo yaac mv douh mbuo ganh. Maaih haaix norm dorngx dongh mbuo mangc daaih ninh zoux mv taux, mbuo tengx ninh zoux dangh. Aengx maaih ziex nyungc dorngx mbuo mv haih zoux nyei, ninh mbuo yaac zuqc tengx mbuo nyei. Mbuo yaac zuqc jouh ninh mbuo. Mbuo jouh nyei ziangh hoc mbuo gorngv longx nyei, longc waac suonc nyei, qiex suonc nyei gorngv. Mv zeiz dongz sin nqemh mienh hnangv m'zing maengh nor, mv buatc. Yie zuqc zoux naaiv zoux naaiv meih mv buatc, naaiv deix waac mbuo mv dungx gorngv oc. Naaic se jiez gorn gorngv se bun cing gorngv mbuo oix jiez gorn nzaeng jaax. Dangh mv zeiz daan nzaeng jaax hnangv, ga'naaiv ziex nyungc nyei, mv hnangv loz nor orqc. Jaa zoux ninh jaa la'nyauv, jaa zoux ninh yaac jaa camv. Dongh ninh zoux mv taux nyei dorngx mbuo ganh zoux. Ziex nyungc mbuo zoux mv duqv nyei ninh tengx mbuo zoux. Naaiv se weic mbuo i laanh juangc jienv meih bangc yie, yie bangc meih nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv mienh, mv baac mbuo kungx oix bun mienh zoux longx bun mbuo, haaix nyungc yaac oix bun mienh tengx mbuo, bieqc hnyouv mbuo, korv-lienh mbuo, guangc bun mbuo. Mv baac mbuo ganh yietc nyungc mbuo yaac mv zoux, kungx zuov jienv mienh zoux bun mbuo hnangv. Se gorngv hnangv nor naaic ninh yiem mv duqv lauh. Yiem dangh nor, zoux wuov dauh ninh zengc za'gengh kouv nor, ninh diev mv duqv, ninh haih bungx guangc nyei. Weic naaiv mbuo mv dungx zoux cuotv mienh, cuotv taux mienh nyei noic nzengc, cuotv taux mienh qiex jiez taux dorngx, cuotv taux mienh za'gengh mv gunv haaix nyungc aqv, mienh bungx guangc aqv nor, mbuo yaac maiv lamh guaix dorngx aqv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo hnangv haaix nor zoux. Mbuo kungx hnamv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor tengx duqv zuqc ninh, yie oix hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor yiem, ninh oix yie benx haaix nyungc mienh, oix yie zoux haaix nyungc auv, oix yie benx haaix nyungc maa. Mbuo oix zuqc hiuv, mbuo nyei m'zing oix zuqc zanc-zanc samx. Mbuo nyei normh oix zuqc zanc-zanc baeng normh muangx jienv. Mbuo nyei hnyouv zanc-zanc ging jienv, hoqc hiuv siang nyei. Maaih deix ninh mbuo mv mbuox zaqc mbuo, mbuo ganh hiuv, mbuo ganh zorqv duqv mienh nyei waac daaih, mbuo ganh ziouc siou jienv liuz aeqv, manc-manc hoqc zoux, aav dangh ninh daaih haih mi'aqv. Hnangv naaic mbuo i hmuangv mienh naaic laanh oix zuqc tengx laanh. Haaix norm dorngx mbuo buatc benx kuotv, haaix norm dorngx mbuo buatc benx mv yaauc nyei dorngx, laanh zuqc tengx laanh zaangv jienv mingh. Meih tengx yie zaangv, yie tengx meih zaangv. Yie tengx meih, meih tengx yie nor, mbuo ziouc liemh nzoih duqv mv norm mengh. Mv zeiz gorngv yietc dauh zoux yietc dauh duqv. Kungx yietc dauh zoux yaac zoux mv cuotv nyungc, oix zuqc i dauh. Mv gunv camv zoqc zungv oix zuqc maaih juangc jienv zoux. Oix zuqc maaih naaiv nyungc noic, maaih Ziouv nyei hnamv. Gorngv taux mbuo mv douh ganh, mbuo yaac mv mueic jieqv, mbuo yaac mv ceng mbuo ganh, mbuo diev duqv nzengc nyungc-nyungc. Mv gunv maaih deix dorngc nor mv zeiz mbuo dorngc, mv baac mbuo diev duqv nyei. Mbuo yaac zuqc sienx dingc gorngv ninh maaih dorngx longx nyei, mbuo ginv ninh daaih. Mbuo mv zeiz mangc dorngc, mbuo mv zeiz gorngv mv buatc. Dongh wuov dauh mienh haih caux mbuo yiem, mbuo yaac haih caux ninh yiem. Se gorngv mv zeiz wuov dauh mienh, ih zanc mbuo yaac mv haih hnangv nor. Se gorngv mv zeiz mbuo laanh mienh, ninh yaac mv haih hnangv nor yiem. Hnangv naaic mbuo laanh qiemx zuqc laanh, laanh oix zuqc bangc laanh. Mbuo zuqc maaih hnyouv tengx mienh. Mv zeiz yietc joux i joux kungx ceng yie ganh maaih banh zeic, yie ganh gauh haih, yie ganh gauh guai, yie ganh gauh jienh. Se gorngv haaix nyungc mbuo ganh nyei nzuih gorngv cuotv hnangv, mv maaih mienh caux jienv mbuo gorngv, naaic bun cing gorngv deix waac se mv zeiz zien nyei waac. Naaic se tengx mbuo ganh nyei waac hnangv. Mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, mbuo bangc Ziouv nyei hnamv. Se gorngv bangc mbuo baamh mienh nyei hnamv nor, mbuo yiem mv duqv mbu'ziex hnoi, yiem mv duqv mbu'ziex hnyangx, mbuo ziouc haih biaux, fai mbuo ziouc haih zoux mbaang. Mv baac yiem Ziouv gu'nyuoz nyei mienh, Ziouv ganh nyei hnamv, Ziouv ganh nyei korv-lienh, mbuo zorqv Ziouv daaih zoux mbuo nyei biauv-ndiouh, zorqv Ziouv daaih tengx mbuo gitv jienv mbuo ganh i hmuangv, bun mbuo laanh hoqc hiuv laanh. Se gorngv mienh gorngv yiem norm dorngx, mbuo ganh zuqc hiuv gorngv nziex gengh jiex ndaangc deix mi'aqv fai? Mbuo gengh oix zuqc zanv mbuo ganh, zatv mbuo ganh puix mienh. Se gorngv norm dorngx yie zoux mv gaengh taux, ov nangv nangv dien mingh. Mbuo zuqc aengx hnangv haaix nor aengx haih jiez gorn daaih zungx jienv daamv, aengx cuotv nzunc mbuo ganh nyei domh banh zeic mangc gaax, hnangv haaix nor haih zunc duqv zaaic mienh. I hmuangv mienh juangc jienv dorngx yiem, juangc jienv biauv yiem, jaa lauh oix zuqc laanh gauh hnamv laanh. Siang nyei ziangh hoc mbuo nyei hnamv se hnangv fu'jueiv nor, hnamv nyei, mv baac mbuo nzengc butv qiex. Yie butv qiex bun meih, oix bun meih daaih nduov yie. Butv qiex youc maac. Ziex nzunc mbuo ganh hnamv mangc gaax maah. Mbuo caux mienh, caux oix nziaauc doic, caux muoz-doic, mv maaih jiex waac, mv maaih dorngx fih nzaeng. Mv baac dangh mbuo yiem maaih jienv jaa, ziouc hungh ga'naaiv ndongc naaiv nyei maac. Aav dangh yaac haiz ninh gorngv jiex waac daaih bun mbuo mun nor, mbuo ziouc zorqv daaih an jienv hnyouv corngh aqv. Jaa hnamv jaa mun, jaa hnamv haiz jaa mun, mbuo ziouc bingx jienv butv qiex mi'aqv. Ziex nzunc ninh mbuo m'jangc dorn mienh gorngv, nqemh mbuo muonc, mbuo yaac mbuoqc mv duqv. Yie haaix ndorm muonc, yie muonc haaix norm dorngx? Yie caux haaix dauh mv maaih haaix dauh gorngv yie muonc jiex. Yie zungv zuqc mienh gorngv yietc joux yie, yie yiem meih gorngv yie muonc, aengx mbuoqc mv duqv aqv. Dangh mienh gorngv mbuo butv qiex henv, mbuo haiz mbuo mv zeiz butv qiex nyei mienh. Zeiz nyei lorqc, mienh muoz-doic. Mbuo mienh naaic caux ga'nyiec nyei mienh naaic mbuo ganh nyungc. Aav dangh caux mbuo ganh i hmuangv naaic mbuo ganh nyungc. Mbuo caux ganh dauh naaic mbuo haiz hnangv deix nor yaac duqv nyei. Mv baac caux mbuo i hmuangv naaic, mbuo ganh haiz gauh muonc, mv oix bun ninh mbuo kuatv zuqc mbuo. Ninh mbuo yie gorngv joux mbuo nor, mbuo haiz haaix jangx ninh mbuo mv hnamv mbuo nyungc wuov, zoux bun mbuo za'naaic haiz hnyouv mun gau mv fiungc aqv. Gengh zien mienh yaac mv duqv hnamv duqv ndongc naaic ndo lorqc. Mbuo ganh hnamv daaih hoic zuqc mbuo ganh. Weic naaiv nor, ziex nzunc mbuo maaih lamh nzaeng se weic zuqc yie hnamv nyei jauv caux meih hnamv nyei jauv mv fih hnangv. Mv baac mbuo jaa yiem lauh, mbuo zorc mbuo puix mienh, mienh yaac zorc mienh puix mbuo. Ziex joux waac mienh zuotc mbuo gorngv, liuz aengx ziex nyungc eix leiz mbuo yaac zuotc mienh zoux. Naaiv se mbuo i hmuangv juangc jienv yiem, juangc lauh deix, mv zeiz daan mbuo oix nyei jauv fih hnangv hnangv. Mbuo nyei hmien-fangx yaac za'naaic haaix jangx fih hnangv mingh nor. Nzunc baav mbuo mangc fu'jueiv maah, mbuo gorngv dauh fu'jueiv hnangv ninh die, gorngv hnangv ninh die nzengc yaac mv zeiz, yaac buatc hnangv ninh maa nyei. Hnangv naaiv nor, mbuo ziouc buatc gorngv i laanh mienh nyei hmien-fangx njiec taux fu'jueiv nyei hmien-fangx, zoux bun fu'jueiv ziangh daaih za'naaic die yaac hnangv, maa yaac hnangv. Hnangv naaic i hmuangv mienh juangc jienv yiem lauh, bun mbuo jaa zuoqc doic, jaa bungx hnyouv doic, bun mbuo jaa taaih mienh, laanh taaih laanh, laanh jaa ziepc zuoqv nyei zoux bun laanh, laanh jaa zingx nyei zoux bun laanh. Weic zuqc mbuo i hmuangv maiv haih tiuv jiex mingh jiex daaih hnangv mbuo tiuv heh, tiuv lui-houx, zoux ziex nyungc dongh maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo. Tov Ziouv ganh yiem mbuo mbu'ndongx zorqv mbuo i laanh gapv daaih, liuz bun mbuo yiem Ziouv nyei nza'hmien dongh diuc hnyouv, dongh joux waac, dongh nyungc eix, goux hmuangv doic, goux fu'jueiv, dongh diuc hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, bun mienh mangc mbuo ziouc buatc Tin-Hungh, naaiv se benx longx haic nyei orqc. Tov Ziouv tengx jienv meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi nor mbuo mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx manc-manc daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.